Pagi Bapak, apakah benar dengan Bapak Agil? Iya betul. Misi ya Pak, saya lihat gelangnya. Oh iya benar dengan Bapak Agil. Perkenalkan, nama saya Firza Fai. Di sini saya sebagai perawat yang bertugas dari jam 7 sampai jam 2. Sebelumnya saya akan melakukan tindakan pemasangan oksigen pada Bapak bertujuan untuk membantu pernafasan pada Bapak. Prosedurnya yaitu saya akan memasangkan kanul kepada hidung Bapak dan akan menyalurkan ke tabung oksigen. Waktunya kurang lebih 1 sampai 5 menit. Apakah Bapak bersedia? Bersedia. Kalau bersedia, saya akan menyiapkan alat-alat terlebih dahulu. Saya izin cuci tangan dulu ya Pak. Jadi Pak, di sini saya akan memasangkan kepada hidupkan, cek, permisi Pak, saya bantu. Pemberian 2 liter. Bagaimana Pak? Apakah sudah terasa? Bagaimana Pak? Apakah sudah lega atau gimana? Sudah. Kalau sudah, saya izin pergi ke ruangan. Nanti jam 2 saya akan kembali lagi untuk pemberian fisioterapis dada pada Bapak. Jika Bapak membutuhkan sesuatu, tinggal pencet tombol yang ada di sebelah Bapak. Terima kasih Pak. Selamat pagi Bapak. Apakah benar dengan Bapak Agil? Nah, Saya boleh lihat gelangnya ya Pak? Oh iya benar dengan Bapak Agil. Perkenalkan, nama saya Firza Fai. Di sini saya sebagai perawat bertugas dari jam 7 sampai jam 12. Di sini saya akan melakukan tindakan PPT exercise, fisioterapi dada, dan batuk efektif. Bertujuan untuk membantu mengeluarkan lendir dari badan Bapak. Waktunya kurang lebih 7 menit. Apakah Bapak bersedia? bersedia. Kalau bersedia, saya izin cuci tangan dan memakai masker ya Pak. Bapak langsung ke tindakannya ya Pak. Hitungan 1 sampai 3 Bapak tarik nafas. Dan hitungan ketika Bapak keluarkan melalui mulut. 1, 2, 3 tarik nafas. 1, 2, 3 keluarkan. 1, 2, 3 tarik nafas. 1, 2, 3 keluarkan. 1, 2, 3 tarik nafas. 1, 2, 3 keluarkan. Oke Bapak, Bapak ini batuk. Kalau begitu saya bantu duduk ya Pak. Bapak bisa peluk pantatnya Pak.
sendiri atau Pegang apa ya? sendiri. Ini berguna untuk membuang apa ya Pak? Dengan 1 sampai 3 kali tarik nafas. Yang ketiga keluarkan. 1, 2, 3 tarik nafas. 1, 2, 3 keluarkan. 1, 2, 3 tarik nafas. 1, 2, 3 keluarkan. Ini Pak, ini batuk. Saya bantu ini Pak. Bilang 77 Pak. 7, 7, 7. 7, 7, 7. Oke Bapak. Maka ini batuk lagi. Saya tenggelam lagi ya Pak. Oke Bapak, saya bantu. Yuk. Si Pak, saya bantu untuk tiduran lagi Pak. Oke Bapak, saya akan melakukan tindakan selanjutnya ya Pak, yaitu fisioterapis pada dada, bertujuan untuk melihat apakah dada Bapak ada memar atau tidak saat kembang kempis. Apakah saya boleh membuka baju Bapak? Isi ya Pak. Isi ya Pak. Tarik nafas. Keluarkan. Iya, Bapak bisa tengkurap ya Pak? Apakah mau sendiri? Itu saya bantu? Bantu ya Pak. Isi ya Pak. Saya akan melakukan bukan nih Pak. Ya Bapak, apakah ini batuk? Ini ke sebelah kiri ya Pak. Isi Bapak. Bapak tanya. Bisa peluk? Yang melakukan tepukan ya Pak. Bagaimana Pak? Pak ini batuk? Iya. Itu Bapak bisa kembali ke semula lagi Pak. Saya bantu untuk kembalikan ke posisi semula ya Pak. Gimana dulu? Pak, tindakannya sudah selesai. Bagaimana perasaannya? Lebih baik. Oke Bapak, nanti jam 2 saya akan kembali ke ruangan ini untuk memberikan
Dan terima kasih telah mau bekerjasama dan saya akan pergi ke ruangan. Terima kasih Bapak.